Yup, that's me. You're probably wondering how I ended up in this situation. So today guys is papunta nga kami Kabangkalan pala. Kaya magsisinulog tayo. Yes! Ayan, tayo, sunrise. Hala, bilog na bilog ang kwan, oy. Ayan. Tutulog sa mga ano. Okay, guys. Shipyard. Natulog sa biyahe. Ano? Sunrise. Wow! Nakita na tayong sunrise. Puro sunset na nakikita. Morning, good morning. 2 hours later. Hey guys, so what's up? So we're here na guys. Hey, we're here na in Kabangkalan kaya magsinulog na ta. So simba muna, then kain, then straight dance ba? So I'm Melchor nga pala guys. Okay, nandun yung simbahan, malapit na tayo. So ganyan natin. Uy, ang araw. Lord, nakuha sa blaw ko. Uy, si Juan be! Ja! May artista! Ay, Ja! Isa, Ja! Isa! Bye! Sa inyo, ginadumdum ko kamo sa akong mga pangakulo. ¡Viva, señor Santo Niño! ¡Viva! ¡Viva, señor Santo Niño! ¡Viva! ¡Happy Fiesta! Kakatapos ng misa, kakain na. Mga sinulogers. Hi guys, so naka-get up that kami oh. Okay. Ganda ng transition nun. So ano muna? So sinulogers. Hey, let's see. Hi guys, nandito na kami sa ano guys, Jollibee, Kabangkalan. Hey, ba't may itlog dyan? So yan, magpauling na tayo. Lagi mo. Go! Uy! DJ! Pamuna lang sir eh. Tapos ako. Isa pa. May natin katapusan mo. May natin katapusan. Butang! Ayun, kagdagan na, besh. Sige na. Gani. Oh, dewa. Nice. Oy. Wait for it. Here it comes. Oy. Gol! Bago tigaron, Gol! Ayaw. So, kita nyo naman after 3 years. Ganito na magiging itsura nyo, oh. Few inches later. Say hi. Hi! Zoom in. Kita. Punsa rin. Yan. Let's go. Nandiyan na sila, mga sinulogers. Hi! Ah, ni Hyra sila. Hi! Okay.
you running? Why are you running? Bakante! Bakante! Nabakantihan ka par! Huwag mong subukan. Masisira ang buhay. Para blessing mo lapit. Wait a minute. Oh! Hey guys, so napakaangas dito sa sinulog dito sa Kabangkalan. Hey, what's up? Thank you very much. Happy New Year. Hey, nakapagpauling na tayo. Naulingan na natin. Naulingan din kami. Pakita mga uling. Uy, mga uling. Mga uling. Thank you, Kabangkalan. Mga uling. Thank you, Kabangkalan. Okay. Thank you. And Happy New Year. And see you soon. Thank you, Kabangkalan. And the best, the best, the best.